Me nws nyiam koj heev ne koj xav li cas? Me, koj npe hu cas ne yom? Cia qab lawm. Cia qab hais zoo ntxiv thiab. Qee los? Qee Xeem Thoj. Vaj los? Ntawd koj tias Xeem Thoj los las? Xeem Vaj yom? Ntawd puas yog? Ces koj puas foom ib lo lus rau peb cov nraug seem nyob rau saum huab cua no thiab? Li ntawd los? Ua tsaug na. Koj foom rau nej tas lawm koj foom rau kuv thiab. Ua tsaug na. Foom koob hmoov koj nrhiav tus hlub koj thiab kawm ntawv txawj txawj tom ntej os, tau tus nom loj tshaj plaws los kav peb teb chaws na. Ces ua tsaug tau pom koj na. Sib ntsib dua na, nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj npe cas no? Muaj xeem dab tsi? Xeem Vaj los? Nyob lub zos Hav Txhua yom? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm xyoo no? 18 xyoo yom? Nto plaws xyoo sib yuav na tus no na. Nto plaws 18 na, tab tom zoo ua niam, zoo ua me ab tus niam na. Koj kawm ntawv tas lawm los? Kawm ntawv 12 lawm. Ces 30 2021 los txog lawm xav li cas, puas zoo siab los yog tu siab li cas na? Ntawd los? Es koj puas xav li cas, koj puas foom koob hmoov rau cov nraug seem thiab cov nkauj seem nyob rau saum huab cua? Sawv daws nrhiav tau tus hlub. Ua tsaug na. Es koj puas nyiam tus pov pob rau koj no? Nyiam los? Kuv saib koj nyiam tib tug nrog heev las. Nag mas kuv tuaj saib koj, koj cov hluas nraug luam kuv ko taw nto no poob tseem pob tw mob kawg li.